Lo Musèu Fabre amaga entre sas parets d'èstres, de creaturas fabulosas. Ne vos vau presentar quatre d'entre eles. Sèm actualament dins la sala 11 del musèu. Qué son aquelas creaturas estranhas pintradas al som de las parets? Anam los veire de mai prèp. Son de grius, de creaturas fòrça ancianas, del cap d'agla e còs de leu. An tanben d'alas magnificas. Son los gardians del musèu e del tresaur que clau. A saupre de centenadas d'òbras d'art, de pinturas e d'esculturas. Las òbras apartenguèron a François-Xavier Fabre, pintre montpelhierenc que creèt un musèu que pòrta son nom. Aquelas frescas foguèron pintradas per un amic de Fabre, Barofi, i a 200 ans per sa dubertura. Anam ara a la descubèrta d'una segonda òbra. Es una pintura de Frederic Peysson, un pintre montpelhierenc qu'èra sord e mut. D'alhors, el meteis o a precisat a costat de sa signatura, aquí. I podètz veire una dòna polida, drech, amb un dragon als pès. Podètz veire de quins animals son còs es compausat? Un còs de leu, d'alas de ratapenada gigantas, una coa e una lenga de sèrp, de patas armadas d'arpas bèlas e un cap que fa un pauc de bat. Al vòstre vejaire, lop, ors o tigre? Al centre del tablèu, Margarida sembla fòrça calma. Pòrta una rauba bèla amb de motius daurats. Segon la legenda, aquela polida pastora, que refusava de se maridar de fòrça, foguèt manjada per lo dragon e demorèt mai d'un jorn dins son ventre. Es mercé a una crotz que portava al torn del còl que la pastora capitèt de ne sortir en trencant lo ventre de la bèstia. Sèm ara davant una estatua en bronze creada per Antoni Loís Barry i a 150 ans. I vesèm un òme nus, amb una espada, prèste de tugar una creatura mièg òme, mièg buòu. Es lo Minotaure. Lo coneissètz? Es un monstre de la mitologia grèga. Viviá dins un labirint. Cada annada, lo rei d'Atenas mandava sèt òmes e sèt femnas dins lo labirint que lo Minotaure los i devorava. Un jorn, Tesèu, un eròi, decidís de far partida d'aqueles joves. L'escultura representa la scèna ont Tesèu afronta lo Minotaure. Agachatz plan, es aquí a mand de li plantar son espada dins lo cap. Lo combat es intens, perque son totes dos fòrça poderoses e l'escultor l'a fòrça plan representat amb los muscles. Tesèu ganhèt la batalha e sortèt del labirint amb l'ajuda d'Ariana que li aviá donat un fial per tornar trapar son camin. E enfin, la darrièra òbra de nòstra pichòta vesita. Fa un pauc paur, non? Sembla èstre quauqu'un amb d'alas de ratapenada. Es Germaine Richier que l'imaginèt en 1946, i a un pauc mai de 70 ans. Aquela dòna, que cresquèt a costat de Montpelhièr, foguèt tremolada per las orrors de la Segonda Guèrra Mondiala e realizèt d'escalpraduras nombrosas qu'evòcan de creaturas estranhas que son de mesclas entre d'òmes e d'animals. Aquesta d'aquí de creatura l'a fach amb un esquelet metallic enduit de plastre e de bronze que gardèt sa color d'origina, daurat. Coma podètz veire, aquela ratapenada a pas d'uèlhs, de nas o de boca, e sas alas son esquiçadas e traucadas. Urosament qu'es pas una vertadièra. Venètz de descobrir que los artistas se congostan d'imaginar de tot temps d'èstres fabuloses. Es a vos ara d'imaginar vòstra pròpria creatura fantastica. A vòstres pincèls!